Творця świata, Król narodów, święty Bóg, Jego jest moc i chwała, błogosławieństwo i cześć. A Jego władza i władawstwa, i władawstwa na wieki. Jedyny Światotwórca, Король народов, Бог святый, мощный и славы полный, благословленный. А Его влада и владавства, и владавства на веки. А Его влада на веки. Jedyny Tworca świata, Król narodów, święty Bóg, Jego jest moc i chwała, błogosławieństwo i cześć. A Jego władza i władawstwa, i władawstwa na wieki. A Jego władza na wieki. I władawstwa na wieki. A Jego władza na wieki. I władawstwa na wieki. Мои дорогие, Алексей Збаранович! Браво! Поглядите, кольки молодых музыкантов среди нас. Алина играла на рояле, молодые гитаристы, Городна, Барановичи, Эдик Збаранович, Рома Збаранович. Ще раз у вас серед нас так само. Чудовно, что столько молодых людей хочет Пана Бога славить. И на майстерню приезжают не только первый раз, они уже шмат разов приезжают. И которые нам вот тут песни свои пишут. Коли почне славить Бога, то весь костел з'є славить Бога. А ім'я її, як? Мария. И есть одна такая, которая стала настолько близкой Христу, потому что народила его як сына, народила в своем сердце и народила так само его як человека. Праз яе збавлення прийшло для нас. И коли хочешь знайти самую короткую дорогу до Христа, то знайдешь ее праз Марию. Праз яе заступніцтва. Коли в житті є такий момент, що не радиш собі з собою, коли є такий момент, коли тяжко, коли тебе зжимає яка проблема, то найлепший і найбільш короткий спосіб знайти дорогу до збавця – це його мать. Тому у гэтым спеве даручим себе, даручим нашей сім'ї, даручим усіх наших близьких той, который найближе його,
той, который он захотел иметь с собой в небе, королеве неба и земли, Матери Божией.
по-друге, музыка не только может бавить человека, саме она может дотыкаться глубоких районов его сердца. Это пригожий спев написал Хуберт Ковальський, наш дирижер. І сапраўды тое, што можам выконваць такі глыбокія творы, то што можам маліцца гэтай спеву, гэта вялікая справа. Зараз невялікія змены ў нашым канцэрце. Развітаемся на коротко з нашым творам. Kochani, muzyczna majsteria to też pokazanie wielkiego uniwersum muzycznego. To nie tylko muzyka uwielbienia, nie tylko liturgia, ale coś więcej. Музычная майстэрня гэта не толькі літургія, не толькі спевы праслаўлення, гэта цэлы свет музыкі. Również muzyka jazzowa, która prawie każdej nocy była w kawiarni. Так само і музыка джаз, которая амаль што кожнай ночы гралі ў кавярні. Improwizacje Імпровізацыі, to również teatr так само тэатр i, uwaga, muzyka poważna. і музыка класічна. I teraz dla tych wszystkich, którzy kochają muzykę poważną, przygotowaliśmy naprawdę coś niezwykłego. І зараз для всіх аматорів класичної музики ми підготували нечто справді незвичайне. Pokażemy przede wszystkim muzykę polską, polskich kompozytorów. Покажемо передусім польську класичну музику, польських композиторів. W tym roku Polska obchodzi 100. rocznicę odzyskania niepodległości. У гэтым годзе Польшча святкуе 100 год незалежнасці. I kiedy Polski nie było na mapie, Калі гэта крайне было на карце, duch narodowy przetrwał w kulturze. дух народу ён ператраваў культуры. A jego jednym z najpiękniejszych wyrazów А адным з найбольш прыгожых іх выразаў jest muzyka Fryderyka Chopina. з'являецца музыка Фрыдрыха Шопена. Dlatego poproszę teraz Łukasza Pospieszalskiego, І таму запрашаем зараз сюди Лукаша Паспешальского. Запрашаем. Лукаш Паспешальский. jeden z najpiękniejszych, najbardziej znanych utworów Fryderyka Chopina. Он заиграет нам один из наипригожейших, наибольш знакомитых творов Фридриха Шопена.
Ania. Elegia Rachmaninów. Przyjaciele ma, co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się. W nim nadzieję mam, ulecia strach, bo najbliżej jest, zawsze troszczy się. Królów król z nami Bóg. Królów król z nami Bóg.
Боже, дякую Тобі за сьогоднішній вечір. Дякую Тобі за всі таленти, які Ти сховав в наших серцях. За всіх людей, які здольні прославляти Тебе своїм співом, своїм ігрою на інструментах. Так само за нас, усіх, які здольні приймати ось цю прихожость. За те, що Ти наше серце відкриваєш на свою присутність. Пане Боже, дякую Тобі і просимо Тебе, щоб кожен з нас ніколи не боявся того, що Він Твой створений і вартий, щоб ніхто не боявся того, що здольно Тебе прославляти, щоб не було страху і сорому в наших серцях. Пане Боже, відкрий нам нашу тоїстність, відкрий справжню вартість нашої особи. Докранайся до наших серців і покажи їм, що Ти справді їх любиш. Открий перед нами свою любов, Пане. У тишині своїх серців молитеся зараз, просите, щоб Пан Бог докранувся до вас. И Он той, для которого нема нічого немагчимого. И Он не загасит свечки, которые догорают, и не сломит тростины, которые надломанные. Любит вас, отуляя своей присутностью.
Mateusz i jego komanda, brawa! Malajcy! Malajcy! Narody, spaszanej pieśni jemu śpiewajcie, bo Jego łaska zawsze z nami, a Jego miłość na wieki. Brawa dla gitarzystów, włócznie Jana Paśmaszalska! Świeta, Ania, Żeńka, druga Ania, Daszka, Miłena, Daniel, Gleb, Alina z Rurą, Władek z Grodna, Nastia, Kaśka, Katarzyna. Uciekli, ubierzali. Wielkie brawa, Mateusz Sieradza! Bez słów, bo przy Twoim obliczu godnego nie znajduję. Bez słów, bo choćby pięknie brzmiały, żadne nie pasuje. Bez słów, bo wobec Twej miłości po prostu ich brak. Panie, uwolnij mój język, niech z aniołami świat śpiewam tak. Bez słów, bo przy Twoim obliczu godnego nie znajduję. Bez słów, bo choćby pięknie brzmiały, żadne nie pasuje. Bez słów, bo wobec Twej miłości po prostu ich brak. Panie, uwolnij mój język, niech z aniołami śpiewam tak. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Brawa dla Michała. Pierwszy raz w życiu бачу співаючого саксофониста. Дорогие, эта песня, думаю, никогда не кончится. Видите, и мои дорогие, не даем мне спокоя вот этот вот слуп, который светится, и взгадывая мне такую историю про Израиль, который ходил на пустыне. Израиль, который ходил на пустыне и дошел до земли обетованной. И тому запрошаю всех восстать, потому что зараз мы будем танчить, долони кляскать и Бога с певом прославлять. Запрошаем Маргариту на сцену с нами.
noc, zaczęła się niedziela. Dziękujemy serdecznie tym wszystkim, którzy wytrwali do końca. Dobiega końca nasze spotkanie, nasz dzisiejszy koncert i cały ten czas naszej pracy, naszej modlitwy, naszych wzajemnych relacji. Musimy na początku podziękować tym wszystkim, którzy przygotowali masterclassy. Wielkie dzięki dla Natalki i Marianny jeszcze raz za teatr. Prowadził chór, prowadził orkiestrę, robił w międzyczasie aranże, pracował i czuwał nad liturgią, czuwał nad muzyką wielbieniową i był nam ojcem, katechistą, rekolekcjonistą, przyjacielem i wielkim autorytetem. Hubert Kowalski! A jeszcze... Ale to nie wszystko. Okazuje się, że wiele tych pięknych dźwięków, wiele tych pięknych utworów, które śpiewamy, są jego autorstwem, ponieważ Hubert jest bardzo zdolnym kompozytorem i autorem. Wielkie brawa! Bardzo Hubertowi pomagała Ola i Swieta. Wielkie brawa dla was, dziewczyny. Świeta, pokaż się. Chodź. Państwa nie będzie pełna, jeżeli nie dodam ludzi, którzy pracowali również bardzo ciężko. Może tak samo ciężko jak Hubert, ale ich musieli przynosić o wiele cięższe rzeczy. Mianowicie Sławek i Piotr, którzy robili nagłośnienie światła i wszystko. Piotrze, wielki szacun. Wiecie, że on to wszystko nagrywa? Wszystko jest nagrane, wszystkie próby, wszystkie msze święte i wszystkie nasze koncerty. No, będzie rozliczał nas z fałszu. Wielkie brawa również dla tych, którzy pomogli nam zorganizować majsternik. Wielki dar, który posiadamy. Великий дар, который мы маем. To jest dar wolnego wyboru. Это дар свободного выбора. W każdej chwili naszego życia В каждой хвилине нашего життя możemy wybrać. можем выбрать. Pan Bóg kładzie przed nami Бог платит перед нами. błogosławieństwo Благословенство albo przekleństwo. и проклён. Możemy wybrać. Можем выбрать. Każdego dnia, Каждый день. spotykając różnych ludzi, Spotykać różnych ludzi. możemy wybrać błogosławieństwo. Можем выбрать благословение. I wtedy mamy obietnicę Ojca, И тогда мы обещание Отца. że w naszym życiu będą owoce błogosławieństwa. Что в нашем житті будуть плёны благословенства. Albo możemy wybrać przekleństwo. Або можем выбрать проклён. I wtedy musimy się liczyć z tym, И тогда будем лечиться с тем, że w naszym życiu będą owoce przekleństwa. что в нашем житті будуть плоды проклёны. Bóg, który nas kocha, Бог, который нас любит, zachęca nas запрошає нас, i daje nam taką moc w sercu, дає моцу серця, abyśmy błogosławili. щоб ми благословили. Zostawił
nas tutaj, których Ty znasz każdego z nas po imieniu, abyś wejrzał na tą otwartość naszych serc, i abyś usłyszał nasze wołanie do Ciebie, jak dzieci Twoich, które Ty przecież kochasz. Każdy z nas dla Ciebie jest kimś wyjątkowym. Każdy bez wyjątku. Każdy ma w sobie coś, czego nie ma inny. Panie, nasz dobry Ojcze, wejrzyj na nas. Prosimy Cię. I prosimy Cię o to, aby Twoje błogosławieństwo wstąpiło na nas. I abyś błogosławił naszym siostrom i naszym braciom. Dobry nasz Ojcze, pozwól nam doświadczyć Twojej miłości, bo tak bardzo jej potrzebujemy doświadczać. Tak bardzo pragniemy być przytuleni, przygarnięci, tacy jacy jesteśmy, bez udawania, bez żadnych ocań i pus. Musimy Cię. Отче, благословляю Тебя с всеми присутными тут, за всеми, которые слухают нас, Пресвятая Мария, с всеми людьми, не только в Беларуси, но в всем свете. Прошу, щоб кожен з нас був щасливий, щоб кожен відчув Твою присутність. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокой Христа.